Yano pi ibit ban pha cha assembly na South Shillong constituency how news nem arajar arphelai ka seng perthai ka badang suso the hakani ka jilla ka TMC kala prasyang banyo ikirtong haman laki constituency but ha South Shillong constituency ka TMC kan penyikun da uba yan ileng do nong kenri uba nong kenri unya kun persya ya UMLA bamenta uba sanbor sulai bat ye kiwei pat ki kertong jong ka South Shillong constituency ikong Angela Rangat ide ilong kmi ibalami syakmat banyakun ye kini ke election na South Shillong constituency nakakam kumban chukdew hangne ikong Angela ide iwei na kilong kimi iba jumi syakmat banyakun persya ya ka bamsab bat iba ya kunru ya ka hok jong upai ba ilong kimi ibom juri laniting bat iba keren ya ka jing shisha ikong Angela inya kun persya ya MLA bamenta ba sanbor sulai bat ya kiwei pat ki kartong jong ka South Shillong ka seng perthai ka badang syumi thamai hakani ka jilla ka Voice of the People Party hapok ka jingalam jong ba Arden Milar basayamay kala tray borba banyo ya kirtong ha ki constituency but ha South Shillong constituency ka VPP kan penyikun da uba Dani Langste uba Dani Langste unya kun persya ya UMLA bamenta uba sanbor sulai badi kiwei pat ki kartong jong ka South Shillong uba sanbor sulai udai UMLA bamenta jong ka South Shillong constituency ulong ro umentri hakani ke sorkar MDA hapok ka jingalam jong Konrad ki sangma uba sanbor sulai unya kun biang ye kini ke election MLA na South Shillong na ka tiket jong ka BJP persya ye kiwei pat ki kertong jong ka South Shillong ka seng kongres ke bala kelalong ka seng ka bomdon MLA syok hakade ka samai ka bamenta kala persyang borba banyo ikirtong haman lagi constituency bat South Shillong constituency ka seng kongres kan penyikun da ikong Vanisha Pierre Maulong ikong Maulong ini kun persya ya UMLA bamenta ba sanbor bat ikiwei pat ki kertong jong ka South Shillong ka South Shillong constituency kadai ka general seat bat ka balongro ka constituency ka bayakle Judge Benriu bat ka bakiwei ki Judge Benriu ro kila banjing election nakani ka constituency